Yine daldı gözlerim uzaklar. Ben yine köyümü özledim. Yine yüreğime bastı hüzün. Gözyaşlarım hep içime gizledim. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Kelimeler takılıyor boğazıma. Nefes alamıyorum. Darmadağın oluyorum. Sol yanım sızlıyor da kimselere diyemiyorum. Çocukluğumun geçtiği köyde çocuğumla gezmek de varmış. Çok canları aldın ama anıları hep bende kalmış. Bak oğlum, burası Akçayazı. Bir lokma ekmeğin bölüşüldüğü, yüzlerin samimi güldüğü, gelen yabancıların bile hane sahibi gibi ağırlandığı köydür. Sen bakma şimdi yaşlılarla dolu olduğuna. Zamanında hepsi ya topçuymuş ya da voleybolcuymuş. Sahi maç demişken zamanında ne maçlar yapılırdı Karakaya'nın derede. Ah ulan ah, defansın bel kemiği, uçak abim şimdi nerede? Ne günlerdi be. Giyilirdi formalar, ayaklarda kara lastik. Oynardık demlik çayına. Kazanan takım Hasık Abıcan'ın kahvede kasıla kasıla içerdi çayını. Hele ki Eşref'in kahvesinin önünde yakılan ateşler ve ardı ardası bitmeyen sohbetler. Hey gidi günler hey. Sahi gelir mi o yıllar geri? Yine mutlu olabilir miyiz? 10 yamalı topumuzla ya da her yeri dikili kara lastik ayakkabımızla mutlu olabilir miyiz? Uçak abi dedim ya, bak yine gözlerim doldu. Ah oğla, ne canlar sararıp da soldu. İbrahim vardı, genç yaşta gitti. Bülent vardı, ömrü çabuk bitti. Uğur vardı, bizi bizden etti. Serhat'ımın ömrü ise 21'ine anca yetti. Hasık Abıca vardı, her bayram gözleri beni arardı. Camile teyze vardı, araban kaç model diye sorardı. Fatte teyze ise camdan el sallardı. Yâri civan, gitmesem ne de kızardı. Ah oğla, burası Akçayazı. Nice aşkların, nice anıların ve nice canların gizlendiği köydür. Ah Akçayazım ah, ahlarım kaldı sende. Hüzünler yar oldu bende. Sahi siz de unutmadınız değil mi? Tavacı amcayı, Bekçi dayıyı, Ümüko amcayı, Mammayriddi amcayı. Unutmayın, unutturmayın sakın. Anlatın, hep anlatın ki unutulmasın geçmişimiz, unutulmasın atalarımız, unutulmasın analarımız. Ben hiç unutmadım. Hep dizlerim ağrıyor diyen Anıka teyzeyi. Ben hiç unutmadım. Hep gülen Ümmiye teyzeyi. Unuttum sanmayın Muammer abi. Unuttum sanmayın Resul abimi. Kimler gelip kimler geçmiş. Kimilerine ölüm kurtuluş derken kimileri gençliğine doymadan göçmüş. Bunlar benim bildiklerim. Bunlar elinden ekmek yediklerim. Oysa
Kim bilir kimler vardı benden önce. Hayat işte, bazen zor, bazen de bir bilmece. Ah Akçayazım ah, toprağında canımız var, toprağında kanımız var. Ah Akçayazım ah. Çok teşekkür ederiz.